Саха сирин информационнай биэрии киэһэҥҥи таарытын көрөҕүт студияҕа Алексей Степанов үлэлиибин, маҥнай сүрү сонтан кылгастык. Ил Дархан Алексей Николаев бүгүн Уус Алдан улууһугар үлэлээтэ. Дмитрий Садовников Дьокуускай баһылыгын солотугар толору киирдэ. Таатта улууһун бочуотта олохтооҕо өр сылларга бэчээт эйгэтигэр эҥкилэ суох үлэлээбит Елена Ивановна Софронова бүгүн 97 сааһын бэлиэтиир. Кадрда национальнай барыл иитинэн нэһилиэнньэ араас идэни баһылыыр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр көҥүл тустуу лааҕыра үлэлиир. Манна Саха сирин араас улуустарыттан уолаттар кэлэн Төхтүр лааҕырыгар күүстээх утумнаах дьарыгы ааһаллар. Ил Дархан Айсен Николаев бүгүн Уус Алдан улууһугар үлэлээтэ. Тутулла турар эбийиэктэри көрдө, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин кытта көрүстэ. Бу туһунан сиһилии биирдэлээҕим Айаал Молокотин сырдатар. Сахабыт сирин баһылыга Айсен Николаев улууспут сиригэр-уотугар үктэнээт нэһилиэнньэни хаарбах дьиэттэн көһөрүү бырагырааманан тутулла турар биоһунаҕас кыбартыыралаах дьиэни көрдө-иһиттэ. Билигин үлэлиир тэтимнэрин ыһыктыбаттарын баҕарда. Объекпытыгар 31 үлэһит үлэлии сылдьар, алта техника, икки инженернэй состав бар. Онтон по графику бэйэбит былааммытынан үлэбит баран иһэр. Бетоннай үлэбитин бүтэрдибит. Салгыы тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларга уон Бөлөрүүс тыраахтар алта фермер УАЗик күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттартаата. Күлүүһү биир бастакынан сылгыны ууһатар Гаврил Алексеев тутта. Ил Дархантан бүгүн бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга бу тыраахтардарбытын булпутугар үчүгэй баата хааланнар Фермер туттардылар тыраахтарбыт киэнин онон наһаа үөрдүм көттүм ол курдук ийэтин эмиэ сайдан иһиэхпит бу тыраахтардары ыламмыт күүскэ үлэлиэхпит диэммит Пестряковка. Эрэх турах сананабыт. Онтон тигинэтэн тиийэн олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тус лиинийэтинэн тутуллар Запад 2 хочуолунайы көрдө. Эбийиэк тоҕуһун бырыһыаны түмүктэммит. Хочуолунай аата этэринии Бороҕон арҕаа өттүн итиинэн хааччыйыа. Оттон бөһүөлэк илин өттүгэр Маяк түөлбэ олохтоохторо чааһынай тэрилтэ хочуолунайы тутарын кэтэһэллэр. Ититии трассата тардылларыгар харчынан кыттыспыттар. Олор истэригэр үс уолаттара анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт Окуемовтар дьиэ кэргэн бааллар. Биир уоллара кыргыһыы толоонугар охтубут. Кинилэргэ Айсен Николаев сырытта. Синтаҕын систиэмэҕэ кыайан бу үһүс ылбыта холбоммокко сылдьабыт. Бу ону эттибит, баҕанаабытын. Алексей Сергеевичка, Алексей Сергеевич үдү сэҥээрэ иттэ. Баарыахпыт диэтэ, ньыгана махталбытын тиэрдэбит. Ил Дархан бу кыһалҕалаах дьоҥҥо хардатын истиэҕэ. Дьон эргэ бэйэлэрин өссө хаччыны бирииттэн, оны өйдөөн туран биһи правительствоны өссө биире, бу көжөттө курдук өттүгэр дьону хэтиги Оны түөлбэҕэ уонча СВО кыттыылаахтара эбэтэр кииннэргэ кэргэн олороллор, олору биһи хайаан да үөртааппы көрүнүөртэ. Онон өрөспүүбүлүкэбит баһылыга улууска сырыытын түмүгүнэн туруорбут сыала-соруга, эппит этиитэ сыыйа-баайа туолан иһэригэр баҕарыаҕыҥ. Айаан Молокутин Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Бүгүн республика киин куоратын саҥа баһылыгын инаугурацията буолла. Дмитрий Садовников Дьокуускай мэрин солотугар толору киирдэ. Саҥа баһылыкка куорат символическай күлүүһүн уонна үрүҥ көмүс түөскэ кэтиллэр бэлиэни туттардылар. Дмитрий Садовников андаҕар тылын эттэ уонна Дьокуускай куорат Дууматын бэрэссэдээтэлэ Альберт Семеновтан куорат баһылыгын дастабырыанньатын тутта. Дмитрий Дмитриевич куорат баһылыгын үлэтигэр бастакы сүрүн хайысхалары тупсарыы эйгэтигэр маастар-былааны олоххо киллэриини, Оскуолалары уонна оҕо саадтарын тутууну, саахаллана туруктаах дьиэлэртэн дьону көһөрүүнү, суолу өрөмүөннээһини уонна тутууну бэлиэтээн эттэ. Дьокуускай куорат куораттааҕы уокурук баһылыгын эбээнин сүгээри туран Российскай Федерация Конституциятын, Саха Республикатын Төрүт Сокуонун Конституциятын, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын сокуоннарын Дьокуускай куорат уокуруктааҕы Устаабын чиэспинэн уонна суобаспынан толоруом. Киһи уонна гражданин быраабын көҥүлүн ытыктыам уонна харыстыам. Норуокка табыгастаах конституционнай тутулу куорат нэһилиэнньэтин интэриэһин көмүскүөм. Уокурук баһылыгар сүктэриллибит эбээһинэстэри үтүө суобастаахтык толоруом диэн мэктиэлиибин. Чурапчы, Эдьигээн, Мииннэй уонна Анаабыр оройуоннарын баһылыктарын дуоһунагар хандьыдааттартан докумуоннарын тутуохтара. Докумуоннары от ыйын сүүрбэкки күнүттэн атырдьах ыйын 10 күнүгэр диэри бырабыыталыстыба дьаһалтатыгар туттарыахха сөп. Быыбарга политическай партиялар общественнай балаата регион муниципальнай тэриллиилэрин сэбиэтэ хандьыдааттары туруоруохтарын сөп. Партиялар биир, биир эрэ кандидаты туруоруохтаахтар. Хандьыдааттар дохуот туһунан сибиэдинньэлэри сууттамматаҕын туһунан ыспыраапканы уонна медицинскэй түмүгү докумуоннарын кытта эбии биэриэхтээхтэр. Куоракка биллэр тутуу хампаанньатыттан хас да эмсэҕэлээбит дьон ахсаана билиннэ. Олор истэригэр Федоровтар элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн 2024 сыллаахха дьиэ тутуутугар дуогабар түһэрсибиттэр эрээри, күн бүгүнүгэр диэри дьиэ акылаата да түһэ илик. Тутууга анаан ыал уурунуу харчытын укпут уонна ийэ хапытаалын туһаммыт. Маннык кыһалҕаҕа өссө 19 дьиэ кэргэн түбэспит. Бу дьоннор дьиэлэрэ тутуу араас түһүмэҕэр тиийэн тохтообут. Бэдэрээттии тэрилтэ билигин сибээскэ тахсыбат диэн иһитиннэрэллэр. Биһи договор бараммыт гидоннары кытта баттасыппыт. Ол баттаһан бараммыт дьиэбит учаастагын атыылаһан бараммыт хирбитин бэлэмнээн диэбиттэрэ. Ну, договорга дьигинэ участокка кумах кутуохтаахтар этэ бээлэрэ. Ну, в итоге бэйэбит куппуппут кэтэһэ сатааммыт. Потому что якобы у них нет времени, наверное. Ол кэнниттэн участогы барытын бэлэмнээбиппитин кэнниттэн эмиэ гидеоннарга таххабыт. Участокпыт бэлэм, кэлэн буоллан баһалысты дьиэбитин тутун диибит. Ну, кинилэр эмиэ тинии гыналлар. Уонна ол хас биирдии тиии гынаһыннарын аайы доп соглашение уган иһэл. Думали мы построить, так хоннук диэн дьиэбитин туппатылар. Атырдьах ыйын сэттэ күнүгэ куорат доҕордоһуу болуоссатыгар орто анал үөрэххэ докумуону туттарыы биир кэлим күнэ биллэрилиннэ. Манна миэстэтигэр талбыт орто үөрэххэ докумуоннары туттарыахха сөп. Ол курдук куорат үөрэҕин тэрилтэлэрэ бары кыттыахтара, ону таһынан улууска баар үөрэх кыһалара кэлэн докумуону тутуохтара. Үөрэх тэрилтэлэрин специалистэрэ колледж, институт туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара. Санатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн кэлэр үөрэх дьылыгар 54 тэрилтэ орто үөрэх устудьуоннары ылар. Барыта 6 864 босхо миэстэ көрүллэн турар. Быйыл Чурапчы улууһун үөрэхтээһинин историятыгар улахан ситиһиилэннэ. Ол курдук биир кэлим экзамен түмүгүнэн Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназиятын үс үөрэнээччитэ муҥутуур 100 баалы ылан оскуолаларын, улуустарын аатын ааттаттылар. Быйылгы үөрэх дьылыгар улуус үрдүнэн 11 кылааһы барыта 254 оҕо бүтэрэн олох киэҥ аартыгар үктэннэ. Бүгүн улуус дьаһалтатыгар 15 кыһыл үрүҥ көмүс, 13 үрүҥ көмүс мэтээлинэн бүтэрбит оҕолору, ону тэҥэ 180-тан үөһээ баллаах выпускниктары үөрүүлээх быһыыга чиэстээтилэр. Мин санаабар буоллаҕына, бу оҕолор үрдүк ситиһиилэрэ сыралаах үлэ түмүгэ буолар. 11 сыл устата билии күүс диэн өйүнэн-санаанан салайтаран, төрөппүттэрбит, оскуолабыт чиҥ билиини иҥэрэн, үөрэххэ-билиигэ кынаттаан биһиги маннык ситиһилиннэхпит. Кыһыл көмүс медаль диэн уонна үрүҥ көмүс медаль эмиэ бу тулуур, дьулуур, бэйэни салайыныы бэлиэтэ дии саныыбын. Оннук курдук биһиги бу оскуоланы түргэнник бүтэрбит оҕолор инникитин бэйэбит идэбитин талынан, үчүгэйдик үөрэнэн, үтүө үлэһит дьон буолан бэйэбит дойдубут сайдарын туһугар үлэлиэхпит диэн этэбин. 2024 сыллаахтан улуус баһылыга Степан Анатольевич Саргыдаев көҕүлээһининэн биир кэлим экзамени 100 баалга туттарбыт үөрэнээччилэргэ сүүстүү тыһыынча солкуобайы, кинини бэлэмнээбит учууталга 5 тыһыынча суммалаах бириэмэни туттарыытын олоххо киллэрбитэ. Онтон быйыл 10 баалтан үөһэ туттарбыт оҕолорго 5 тыһыынча солкуобайдаах сертификаты туттардылар. Быйыл Чурапчы улууһа үөрэх качествотыгар уонна биир кэлим экзамен туттарыгар республикаҕа Дьокуускай куорат кэнниттэн улуус улуустарга бастыыр миэстэ, Дьокуускай куорат кэнниттэн иккис миэстэҕэ таҕыстыбыт. Бүгүн улууспут бары учууталларыгар, оскуолалар халайааччыларыгар уонна биллэн туран төрөппүттэргэ маннык үрдэ үчүгэй оҕолору иитэн, үөрэтэн, бэлэмнээн, такайан таһаарбыкытыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията быйыл уһулуччу көрдөрүүтүнэн улуус олохтоохторун үөрдэ. Кэнники алта сылга биһиги Степан Кузьмич Макаров аатынан Чурапчы гимназията алта үөрэнээччибит 100 бааллары ситистилэр. Уонна быйылгы үөрэх дьылын түмүгүнэн биһиги үс үөрэнээччибит муҥутуур баалланнар тыа сиригэр хаамай бастыҥ үөрэх кыһата аатын ыллыбыт. Уонна биһиги киэн туттабыт бу муҥутуур баалы ылыыга Республикатааҕы лицей-интернат кэнниттэн Чурапчы гимназията иккис көрдөрүүлэннэ. Маны таһынан Чурапчы гимназиятын нуучча тылын уонна литературатын учуутала Лена Романовна Семенова иитээччилэрэ быйыл эмиэ үгүс элбэх ситиһиилэннилэр. Чурапчы гимназиятыгар үлэлээбитим уонтан тахса сыл буолла. 2020 сыллаахха Седалищева Сардаана литератураҕа 100 баалы ылбыта. Быйылгы үөрэх дьылын түмүгүнэн Сивцева Айсана Ко нуучча тылыгар 100 баалы ылла уонна үс үөрэнээччим аҕыс уонтан тахса баалы ыллылар. Онон үөрүүбүт муҥура суох. Бу курдук үөрэххэ көҕүлүүр улуус өттүттэн өйөбүл үрдүккэ кынаттыыр үтүө холобур буолар. Нарьяна Бурцева, Чурапчы. Дьокуускайга математическай моделированиеҕа 11 норуоттар ыккардыларынааҕы кэмпириэнсийэ саҕаланна. Быйылгы тэрээһин физико-математика билимин доктора, профессор, Саха сирин үтүөлээх учуонайа, Республика наукаларын академиятын академига Иван Егорович Егоров үбүлүөйдээх 75 сааһыгар ананар. Тэрээһиҥҥэ аспираннар, устудьуоннар уонна эдэр учуонайдар кытталлар. Маны сэргэ Кытай, Монголия, Узбекистан уонна Арассыыйа улахан куораттарыттан ыалдьыттар кыттыахтара. Манна точнай наука тирээн турар суолталаах боппуруостарга дакылааттары истиэхтэрэ уонна опыт атастаһыахтара. Кэмпириэнсийэ бу нэдиэлэ устата буолуоҕа. Олимпиадаҕа туохтуу сылдьаммын мин 1966 сыллаахха Якутскай куоракка математика бастакы миэстэ ылбытым. Ахсыс класс оҕолоругар. Инньэ гынаммын кэнники ол күһүнүгэр Новосибирскайдааҕы университет физико-математическай оскуолатыгар тохсус класска үөрэтэ киирбитим. Ол онтон саҕалаан мин ол наука сыһыаным үөскээн барбыта. Уонна билиҥҥээҥҥэ үлэлии сылдьабын. Бу литература физиотия салааҕа конференцияҕа кэлбит ыччаттары иһин өссө салгыы үлэлииригэр көҕүтэбит. Кадрдар национальнай барылы итинэн нэһилиэнньэ араас араҥата саҥа идэни баһылыыр. Ол иһигэр байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ хапсаллар. Кылгас үөрэххэ ханнык хайысхаларга такайалларын кэлэр сюжеттан билсиҥ. Дьарыктаах буолуу кииннэрин үлэһиттэрэ эбии үөрэхтээһини тиһиктээхтик тэрийэллэр. Билигин сүрүн туһаайыы байыаннай дьайыыттан эргиллибиттэргэ уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр ананан буор босхо үөрэттэрэллэр. Онуоха дойдуну көмүскээччилэр үксүн суоппар, сварщик, слесарь, харабыл идэтин талар буоллахтарына, кэргэттэрэ асчыт, медицина сиэстэрэтин үөрэхтэригэр суруйтараллар. Күн бүгүн уопсайына бу кадрын национальный бырайыакчатынан уон таха киһи уже үөрэннэ. Ону таһынан буоллаҕына атын бэйэбит региональный программаларбытынан эмиэ бөҕөнөн таха киһи үөрэннэ уонна үөрэнэ сылдьар. Аҕыйах ыйдаах үөрэхтэри түөрт федеральнай оператор нөҥүө үрдүк, орто анал үөрэх кыһалара ыыталлар. Дьокуускайдааҕы автодорожнай техникум былырыыҥҥыттан 21 киһини уһуйда. Кылгас кэм иһигэр манна модьу техниканы муоһалыырга, ону тэҥэ автобуһу сүүрдэргэ былааннаахтык такайан суоппар быраабын биэрэллэр. Билигин элбэх дьиэ-уот тутулларынан краны көтөхтөрөр, хамсатар үлэһит былдьаһыкка сылдьарын кэриэтэ. Техникумҥа ити туһалаах идэҕэ уһуйарга условиялаахтар. Теория уонна практика өттүнэн опыттаах маастардар ыйан-кэрдэн үөрэтэллэр. Крановщик үөрэҕэ опасно производственный объектем буолар. Инньэ гынан ирдэбилэ элбэх. Аны саҕалыырбытыгар бастаан теорияттан саҕалыыбыт, онно устройство баар, техобслуживание баар, ремонт баар, правила безопасности баар, техника безопасности, хайдах иилэллэрэ, хайдах көтөҕөллөрө барыта быраабылалаах. Краммыт 16 тонна кымталаах, онтон учебнай заведениеҕа 16-тан элбэх имбиир көҥүллэммэт. Бастаан үөрэнээччилэр төрдүс эбэтэр бэһис максимальный разряд ылар кыахтаахтар. Кадрдар диэн национальнай барылынан үөрэнэр дьонтон биирдэстэрэ Денис Ткаченко дойду туһугар турууласпыт киһи. Ол иннинэ Ис дьыала министиэристибэтин иһинэн үлэлээн майор званиелаах, бочуоттаах сынньалаҥҥа барбыт. Салгыы хас да идэттэн сыымайдаан баран билигин краны ыытарга кыһаллан үөрэнэ сылдьар. Просмотрев рынок труда, пришел к этой профессии, так как она востребована, и решил себя попробовать в новом направлении в виде машиниста автокрана. Нравится. Прохожу обучение в рамках национального проекта «Кадры». Бесплатное полностью обучение. Кылгас болдьохтоох үөрэх түмүктэниэн иннинэ дьарыктаах буолуу кииннэрэ тэрилтэлэри кытта быһа кэпсэтэллэр. Ол иһин саҥа идэлэммит байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ дөбөҥнүк үлэни булар кыахтаахтар. Оксана Устинова, Екатерина Аммосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Ржев куоракка Советский Союз дьоруойа Федор Охлопков аатынан лааҕырга «Вахта памяти Ржев Дальний Восток ыччат алтыс лааҕыра» түмүктэннэ. Лааҕыр оҕолоро Аҕа дойду Улуу сэриитэ буолан ааспыт кыргыһыы толоонугар икки нэдиэлэ устата үлэлээтилэр. Манна ол кэмнээҕи малы-салы, артефактары сорох ардыгар байыастарын уохтарын булар улахан үлэни ыыттылар. Ол иһигэр саллаат мэтээлин булан, байыас аатын-суолун толору быһаардылар. Ол курдук Пермь уобалаһыттан ыҥырыллыбыт рядовой Дмитрий Белоногов аатын үйэтиттилэр. Бырайыак 2020 сыллаахха Саха сирин уонна Тибиэр уобалаһын холбоһук көҕүлээһинин олоххо киирбитэ. Быйылгы сылга дойду араас эрэгийиэниттэн сүүстэн тахса устудьуон кыттыыны ылла. Мин Ржев куоратыгар бастакыбын кэлэн сылдьабын бу лааҕырга. Уонна үчүгэй баҕайытык ааста икки неделям. Элбэх баай дьону кытта билистим, хаста даҕаны раскопкаҕа баран үлэлээбиппит. Онно ол раскопкаҕа хас даҕаны боец буллубуттара. СУФУ-тан 13 оҕо кэлбитэ. Онтон уопсайа Саха сириттэн 18 оҕо кэллэ. Онно бары астынныбыт. Онно үчүгэй баайытык икки неделябит ааста. Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо өр сылларга салайар үлэҕэ уонна олохтоох хаһыакка эҥкилэ суох үлэлээбит Елена Сафронова бүгүн 97 сааһын туолла. Олоххо таптала дьон ортотугар сылдьыы, сатыы хаамарым үйэбин уһатта диир кырдьаҕас суруналыыс Елена Ивановна. Бу сыл устата Елена Ивановналыын күннэтэ алтыһар кырдьаҕас эбэ үөрэ көрсөр киһитэ Анна Васильевна дьоро күнүнэн бэрэски астыы сылдьар эбит. Таах олорбот майгытынан Елена Ивановна Аанчыгар көмөлөһөн иккиэн күө-дьаа буолаллар. Бу кэмҥэ Елена Ивановнаҕа түөрт сыл устата социальнай үлэһит быһыытынан сыһыарыллан, бэлиэр чугас буолбут киһитэ Анна Егоровна уонна Таатта хаһыат үлэһиттэрэ кэлэн эҕэрдэлээтилэр. Төрөөбүт күнүгэр бэрэскиини сөбүлүүр кини. Маннык бэрэскиилиибит. Халамааттыыбыт. Көмөлөһүөн баҕарар Хортуоска да хастаһар. Аскайын хаппырыа оһох кини Наар ону маны кэпсиир, үчүгэй баайы уруккуну-хойуккуну. Элбэххэ үөрэнэр, үөрэнним олох элбэххэ. Илэ өйүн тута сылдьарын ааһан ачыкытын кэттэ да тапталлаах тааттатын ааҕан, сонуну истэ-билэ олорор Елена Ивановна сэргэх киһи. Көрө-истэ кэлэр кыргыттарын оҕолорун курдук таптыыр. Бүгүн Анна Егоровна дойду уонна Саха сирин баһылыктарыттан эҕэрдэ суруктары туттаран үөртэ. 93 сааһыгар тиийэн баран сөбүлэҥин биэрэн мин кинини көрүүгэ ылбытым. Елена Ивановна билигин даҕаны 97 сааһыгар сырыттар, өйө-санаата даҕаны кыдьыыр эбэрээдэгинэн бэйэтин бэйэтэ көрүнэр. Эдэр эрдэҕиттэн партийнай үлэһит буолан, элбэх үлэни үлэлээбит буолан, редакциянан, салайар үлэнэн да үлэлээбит буолан биһиэхэ кэпсиирэ-ипсиирэ элбэх, биһи киниттэн элбэххэ үөрэнэбит. Сүүс сааспытыгар тиийиэхтээхпит диэбэ. Хайаан даҕаны тиийэҕин, хөрүөскэҕин кытта үчүгэй баайтык маннык доруобайдык олоруохтааххыт. Олоробут күннэҕим тухары. Оннук. Елена Ивановна сиэнин Сергейи кытта олорор. Сатыы сылдьарын ордорор, 93 сааһыгар диэри скандинавскай хаамыынан дьарыктаммыт эбээ хаамыы, хамсаныы үйэбин уһатта диир. Оттотоом тиэхиньикэ игин суох бириэмэтэ сатыы сылдьар этибит нэһилиэктэрбитигэр. Хата ол сатыы сылдьарбыт ийэбитин уһаппыт диэммин билигин махтана саныыбын. Кэмсинэрим туох да суох. Дьонум эргэм ортотугар сылдьан кимтэн даҕаны үөҕүллүбэтэҕим, мөҕүллүбэтэҕим. Дьон кэккэтинэн тэҥҥэ үлэлэһэн хамна сылдьыбытым диэн. Бүгүн кэмсиммэккэ хаҥалар кыахтаахпын. Чэгиэн сырыт күндү Елена Ивановна. Маннык сылаас сыһыан, кыыс оҕолуу кыһамньы эн үйэҕин уһаттын. Жанна Бурмистрова, Таатта. Кэлиҥҥи кэмҥэ тыатааҕы нэһилиэнньэлээх пууҥҥа киирэр элбээтэ. Ол курдук түүн Сангаар бөһүөлэгэр эһэ киирэн олохтоохтору соһутта. Кэбээйитээҕи судаарыстыбаннай экологияны кэтиир инспекция начальника Дмитрий Груздых кэпсээбитинэн түүн 2 чаас саҕана Ыттар кыыл киирбитин үрэн биллэрбиттэр. Онтон сарсыарда адьырҕа нэһилиэк киин уулуссатыгар сылдьарын дьон-сэргэ көрбүт. Билигин манна бултаһыыга көҥүл ыларга туруулаһаллар. Ньурба улууһугар Саха Республикатын норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕа ытык сиргэ Сата хайатыгар алгыстанан телемарафон күнүгэр күөрэччи көтөҕүллэн бүтүн дойду үрдүнэн араас сирдэри кэрийэр бэлиэ кэмэ үүннэ. Ол курдук Ньурба улууһа бу бэлиэ аахсыйаҕа кыттыһарга Саха сирин олохтоохторугар ыҥырыы биллэрдэ. Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕа Ньурба улууһун ытык сиригэр Сата хайатыгар сахалыы сиэринэн алгыстаммыта. Ол кэннэ от ыйын сэттэ күнүгэр ыытыллыбыт оонньуулары өйүүр телемарафоҥҥа күөрэччи көтөҕүллүбүтэ. Дьэ уонна араас сирдэринэн тэлэһийэн, солун сурахтаах дойдуларынан сыл устата эргийэн кэлэр кэмэ тосхойдо. Бу Саха сирин кэрэ сирдэригэр, үрдүк хайаларыгар барар дьоҥҥо биһиги официально ыҥырыыны оҥоробут. Аан дойдуга, атын да дойдуларга барар дьоннор бу оонньуу былаахтарын илдьэн онно алгыстатан аҕаларгытыгар биһиги бу официальнай бүгүҥҥү күнү биэрдибит. Эһиил от ыйын сэттис күнүгэр 2007 сылга бу былаахтарбыт кэлэннэр манна дьон иннигэр көрдөрүү буолуоҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕа Ньурба улууһун ытык уонна киэн туттар сирдэринэн сырытта. Ол курдук Сата хайатыттан саҕалаан Марха өрүһүнэн уонна Сахабыт сиригэр саамай улахан Марха муостатынан күөрэччи көтөҕүлүннэ. 2027 сылга ыытыллар Сахабыт сирин норуоттарын тохсус спартакиадатын былааҕа Сахабыт сирин бары олохтоохторун, спортсменнарын, спордун сэҥээрээччилэрин сирдии түмэ турдун. Сахабыт сирин баараҕай муостата Ньурбаҕа баарынан тохсус спортивнай оонньуулар былааҕын дойду араас муосталарынан күөрэтиэххэ! Онон бу хаалбыт сыл устата улуу хайалардаах, өрүстэрдээх уонна баараҕай муосталардаах сирдэринэн маны сэргэ Ньурба улууһун аатырбыт спортсменнара сылдьыбыт, кыайбыт-хоппут, ааттарын-суолларын бүтүн аан дойдуга биллэрбит араас сирдэринэн ким баҕалаах былааҕы илдьэн, күөрэтэн, Оонньуулар историяларыгар бэлиэ түгэнэ хаалларар кыахтанна. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Ньурба. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Дьаҥхаады нэһилиэгэр үс сезон устата көҥүл тустуулааҕыра үлэлии. Бастакы сезоҥҥа 75 оҕо, иккискэ 60 уонна үһүс сезоҥҥа 60 эдэр бөҕөс кэлэн күүстээх дьарыгы ааһаллар. Саха сирин араас улуустарыттан көҥүл тустуунан дьарыктанар уонна инникитин спорт бу көрүҥүн кытары билсэр сыаллаах кырачаан уолаттар Төхтүр лааҕырыгар кэлэн күүстээх утумнаах дьарыгы ааһаллар. Мин тустууттан бастакы кылаастан дьарыктанабын. Тустуу олох мээхэ сөбүлүүр спортум. Лааҕыр үчүгэй, барыта этэҥҥэ баран иһэр. Дьарыктар күүстээхтэр манна үчүгэй дьарык. Тренируемся каждый день и ускорение делаем. Оҕолору күҥҥэ түөттэ тото-хана минньигэстик иҥэмтэлээх аһынан аһаталлар. Оҕолор күүстээх дьарыкка дьарыктаныы буолунай барыта бэйэ аһыллар сөп. Сырдааҕы саҥарыттан сырдааҥҥа аһылыкпыт, биир чаас кэбитэр биир аҥаарыттан биһиги оҕолорбут бу эмиэ наһаа үчүгэй күнүскэ аһылыктара киэһэ алтаттан, алта аҥаарыттан уонна тоҕустан эмиэ аһыыллар. Лааҕырга уопсайа алта тренер үлэлии-хамсыы сылдьар. Эдэр тренер Александр Горохов Эдьигээнтэн үс оҕону аҕалбыт. Оҕолору манна Мэҥэ Хаҥаласка аҕалан сбор хаапыс дьарыктанабыт. Условия барыта баар, үчүгэй. Оҕолор сөбүлээтилэр. Икки сезоҥҥа улахан уонна орто сүһүөх оскуолаларын үөрэнээччилэрэ кэлэн дьарыктаммыт эбит буоллахтарына, үһүс сезоҥҥа икки нэдиэлэ устата кыра саастаах уолаттары опыттаах тренердэр бэйэни көрүнэргэ, режимҥэ, бэрээдэккэ, дисциплинэҕэ быһата иитэр-үөрэтэр сыаллаах дьарыктарга уһуйаллар, бэйэлэрин сатабылларыгар, маастарыстыбаларыгар үөрэтэллэр. Хайыҥҥа кэмҥэ основном күүс онно функционалка түөр Онно нэдиэлэҕэ үстүүтэ көбүөр, онно үксэ сүүрүү, мырааҥҥа. Үчүгэй даныдаах оҕолор бааллар, перспективный оҕолор бааллар. Инники эрэллэрбит һэн биир элбэх буолан иһэ, сайдан иһэ. Маннык үлэ баар буллаҕына инники сайдан иһэ. Оҕо тустуута хайдарын тугар үлэлэһэ дьон тренердэр бары. Оттон билиҥҥи тустуу үксүн атакующай буолан эрэр. Ким атаакалыыр ол кыайар диэн курдук. Бу курдук кэрэ айылҕалаах үтүө дойдуга Төхтүр бөһүөлэгэр сыллата көҥүл тустуулааҕыра утумнаахтык үлэлээн, оҕолор сайыннарын туһалаахтык атааралларыгар, улааталларыгар, сайдалларыгар бары условияны тэрийэллэр. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Дьаҥхаады. Киэһэҥҥи таарыны түмүктүүбүн, чэгиэн буолун көрсүөххэ диэри.